one of the best. Number 6. Yala National Park. Yala National Park is a wildlife sanctuary about 150 miles from Colombo. It has the highest density of leopards in the world, so chances of seeing them are very high. Although leopards are the main attraction here, they are followed closely by elephants, sloth bears, and crocodiles. The park is divided into 5 blocks, some of which were zoned for hunters until Yala became a national park in 1938. Ensure you make time to visit the very informative visitor center at the entrance of the park for insightful displays about the area. Number 5. Mirisa. If you're looking to holiday in a tropical paradise, Mirisa just might be the answer to your dreams. Swaying coconut palms, beautiful golden sand beaches, days spent rocking away in a hammock. It doesn't get much better than this. This crescent-shaped piece of paradise is famous for having the most stunning sunsets and sunrises in Sri Lanka. There are no luxury resorts to mar the landscape, so it's just you and the beach during the day. The pace picks up at night. Mirisa is the largest fishing port on the south coast and is a good place to go dolphin and whale watching. Number 4. Palanaruva. The second oldest kingdom in Sri Lanka, Palanaruva is known for the ruins of this ancient garden city. The 12th century ruins are some of the best preserved in the country. Palanaruva was a place where traders of exotic goods mingled with worshippers in the many temples. Start your tour at the Archaeological Museum, then proceed to the massive royal palace with its well-preserved audience hall. The stunningly decorated Sacred Quadrangle is another must-see here. Number 3. Kandy. Kandy, the second largest city in Sri Lanka, is the gateway to the Central Highlands and its tropical plantations that grow both tea and rubber. If you're driving from Colombo, you'll pass by rubber plantations on a road that is considered one of the country's most scenic. The last capital of the ancient kingdoms, Kandy is home to the Temple of the Tooth Relic, one of the most sacred Buddhist temples in the world. A major, colorful festival involves taking the tooth relic around the city. Movie buffs may be interested to know Kandy was a chief location in Indiana Jones and the Temple of Doom.
Number 2. Galle. Galle's most famous attraction is its 17th century fort built by Dutch colonists. Sitting on a promontory overlooking the Indian Ocean, the fort is known for its architectural style. Galle is considered a prime example of a fortified city. The fortress is not just another pretty place, however. Today, it houses courts and businesses. Galle is becoming known as an arts colony and its expat community. Other top sites include a natural harbor, Sri Lanka's oldest lighthouse, a maritime museum, a key Shiva temple, and the Jesuit-built St. Mary's Cathedral.皆様、本日は JICA 北陸ペック富山主催公開セミナー海を越えてみんなで考える再生可能エネルギーにご参加くださり誠にありがとうございます。まもなくイベント開催となります。Thank you very much for attending this open seminar entitled Live Report from Sri Lanka. Let's think about renewable energy co-hosted by JICA Hokuriku and PEC Toyama. The event will start momentarily. なお、本日は残念ながらマーシャルからの参加が叶わず、スリランカからの接続となります。ホームページの情報など更新させていただいておりますが、念のためお知らせいたします。Today, unfortunately, a participant from Marshall Island cannot join us on this occasion, but we are connecting to Sri Lanka. The information on our website is updated regularly, but I will explain it just in case you missed our webpage. それではお時間となりましたので、本日のイベントを開始してまいりたいと思います。改めまして本日は JICA 北陸ペック富山主催公開セミナー海を越えてみんなで考える再生可能エネルギーにご参加くださり誠にありがとうございます。本日の司会進行を務めさせていただきます JICA 北陸の矢後と申します。Good afternoon. Thank you to every one of you for being here with us today. It is my great pleasure and honor to welcome you to today's open seminar entitled Live from Sri Lanka, Let's Think About Renewable Energy. My name is Yago from JICA Hokuriku, and I will serve as an MC.
また、意見交換のパートが本日ございますけれども、そちらの進行は株式会社耕の鈴木康平さんにお願いしております。どうぞよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。And also, Mr. Suzuki from Tagayasu Incorporation will join us and will be leading the part of the opinion exchange. メールでお送りさせていただきました開催案内の通りですね、本日のプログラムはご覧いただいている流れとなっております。次のスライドの方お願いいたします。I have informed you of the seminar through email, and today's program follows the flow shown on the screen. 酒井さん、次のスライドお願いいたします。はい、こちらの通りとなっております。それではですね、開会に先立ちまして、私、矢後の方から、本日のセミナーの開催経緯を簡単にご紹介させていただきたいと思います。Before the opening, I would like to walk you through how we came about holding this seminar today. 次のスライドをお願いいたします。はい。こちら、今、研修中の様子が写真で写っているんですけれども、このセミナー、本日のこのセミナーはですね、JICA が行う国際協力活動から生まれました。JICA 北陸では2022年9月に再生可能エネルギーに携わる開発途上国の行政官、20代から30代の若い世代向けにオンラインでこのような形でですね、研修を実施いたしました。で、通常であれば来日して富山での研修実施を予定していたのですが、コロナ禍で来日の見通しが立ちませんでした。そこで研修の実施を担ったPEC富山では、オンラインのノウハウをフルに活かして双方向型の研修を実施くださり、大変満足度が高い研修となりました。And today, the forum was conceived from international cooperation activities carried out by JICA. JICA Hokuriku conducted online training in September of 2022 for young and promising government officers in their 20s and 30s who are engaged in formulating renewable energy policies. Under normal circumstances, we would carry out these programs in person, but due to COVID, we could not imagine any prospect of inviting participants to Japan. PEC Toyama implemented the program and fully leveraged its online events know-how to conduct a two-way program. Thankfully, the program resulted in success with great satisfaction from participants. 次のスライドお願いいたします。JICA ではこのようにですね、研修の実施事業ですとか、開発途上国での技術支援を行う団体様を随時募集しております。自社やご所属の機関などでお持ちの経験、技術をですね、開発途上国の社会課題解決に活用したいという方がおられましたら、どうぞお気軽に JICA 北陸までご相談いただけますと幸いです。As such, JICA is inviting organizations and entities that provide training and technical support to developing countries and are interested in partnering with us. For those companies or institutions that wish to utilize your expertise and experience in problem solving for developing countries, please feel free to contact JICA Hokuriku. また JICA は2017年に富山市役所と連携覚書を締結させていただきまして、開発途上国への国際協力を推進しております。このセミナーも富山市 SDGs ウィークの一環として開催させていただきます。より多くの市民の皆様に富山市、そして JICA の SDGs 達成に向けた取り組みをお伝えできれば幸いです。JICA sealed a partnership agreement with Toyama City Office in 2017, and we work in tandem to promote international cooperation for developing countries. We run this seminar as part of the Toyama City SDGs Week. We hope we can convey the Toyama City government and JICA's endeavors to accomplish SDGs goals to as many citizens as possible. 続きまして9月に実施した JICA の再生可能エネルギー研修でアドバイザーを務めていただいた富山国際大学の上坂博之教授を壇上にお招きしたいと思います。上坂先生からは9月の研修の概要を皆様にご紹介いただきます。それでは上坂先生よろしくお願いいたします。I'm pleased to present Professor Hiroyuki Uesaka to the stage.
He's a renowned expert at Toyama University of International Studies who assumed a role as an advisor in JICA's Renewable Energy program conducted in September. He will be speaking about the program overview held last September. Please welcome Professor Uesaka. 皆さん、こんにちは。ちょっと座って講演をさせていただきます。今ご紹介いただきました富山国際大学の上坂でございます。では今日の、セミナーに先立ちまして、まず私から、本年度9月に、行われました、JICA 再生可能エネルギー研修 B というこういう名前の研修ですが、これを振り返って簡単にご報告をさせていただきます。Hello, everyone. I am Hiroyuki Uesaka, a professor at Toyama University of International Studies. Today, I'd like to briefly share with you JICA's Renewable Energy Program B, which was conducted last September. はい、ありがとうございます。では次のスライドをお願いします。この研修では、マーシャルからお一人、それからスリランカから8人の研修員を、お迎えして、Zoom を用いたオンラインプログラムを行いました。8月中に2回のキックオフミーティングがありまして、その後に9月1日から30日までの1ヶ月間にわたりまして、開会式やオリエンテーションを含めて計12回のオンライン、レクチャーを開催しています。その内容は、まず日本の再エネ利用の状況に続きまして、ここに示しております、再生可能エネルギーですね、それぞれの概要とその社会的利用や、構築の実態というようなものを、レクチャーをしております。研修員の皆さんは、それぞれの地域の事情に合わせて、それぞれの内容について熱心に検証されておりました。The program was conducted on Zoom with 8 participants from Sri Lanka and 1 from the Marshalls. After 2 kick-off meetings in August, we had an opening ceremony and orientation on September 1st, followed by 12 online lectures. As for the lectures, first of all, we touch upon the current energy situation in Japan and outlines of 7 types of renewable energies shown here and their implementation status. Each participant engaged in the program very hard and seriously. はい、ありがとうございます。じゃあ次のスライドをお願いします。今回の研修の大きな特徴の一つとしまして、これが一つの魅力と言ってよいかもしれませんが、たくさんの新しいオンラインツールを使った研修を行いました。Zoom 左側にアイコンがありますけれども、Zoom これは皆さんご存知かと思います。その下にある黄色いアイコンですね、並行してミロというオンラインホワイトボードを導入しています。でこれは、レクチャーの資料であるとか、それぞれの研修員が書いた、感想などをこの1枚のホワイトボードの上に、共有しまして、全員が、それを見ることができるというそういうサービスです。また、研修員と事務局との連絡などは、いわゆる LINE の国際版ともいえるですね、WhatsApp というですね、名前のツールを利用して非常に綿密にですね、コミュニケーションをとって、進めております。さらにですね、スライドの右側にご覧いただけるように、グラフィックレコーディングという新しい手法を取り入れまして、グラフィカルに後で見返すことができるような記録を取っていただいております。ちょっとここのスライドの中にですね、グラフィックレコーダーっていう言葉が出てきてるんですが、これ決してアプリを使ってるわけではなくて、特殊なそういう技能を持った方が、そういう専門家がやっていらっしゃるという意味です。念のため申し上げます。でこういうものが、この下にスライドの下にあるようなですね、ミロというオンライン掲示板に今でも共有されておりまして、こういう振り返りをしながら見るということもできるようになっています。The fact that we use several new online tools for this program did make a big difference and something more enticing, such as not only well-known Zoom here, but an online whiteboard named Miro, marked in yellow here. It allows a group of people to brainstorm and exchange ideas
using a visual interface so that we can share lecture materials or sticky notes on the whiteboard together. In addition, as a tool for day-to-day contact between the participants and the office, as everyone knows, WhatsApp or international version of Line was introduced. Furthermore, by introducing the graphic recording system, our program was recorded graphically. Just to be sure, graphic recorder shown here isn't app, but experts on the graphic recording. So you all can look at or view on Miro even now. ありがとうございます。じゃあ次のスライドに行きます。全体を振り返って一つ一つの研修をご紹介をするにはとても時間が足りませんが、ここでは、こういうところに注目されたですね、今回の研修を終えて、いろんな気づきを得ましたが、印象に残った注目されたところをちょっとご紹介したいと思います。まず、どちらの国もですね、電力を再生可能エネルギーで、使うときにはですね、電力のバランスを取るために蓄電に非常に苦労しているということが、言えるようです。そこで、日本で、しばしば使われております揚水発電という方法が、注目が集まりました。これは電気が余る夜間に、水をポンプで、高いところに持ち上げて、電力が不足する昼間に落下させることで発電する仕組みであります。で、これがバッテリーの代わりになるかもしれないということで、そのコストなども含めて、詳しい、質問が出されました。またですね、マーシャルからの研修員の方というのはですね、国の周辺が島国ですので、国の周辺が海なわけですが、その海を使って発電する方法などについても、質問が多く出されました。こういうことで、国によってですね、抱えている問題が非常に多岐にわたっておりまして、我々もそういう状況を見ながらいろんな学びを得たという、そういう状況であります。This program made us recognize something new, and I'd like to share with you what caught their attention, which strikes us the most. We learned that all of them are struggling to store the energy produced, which is a key to stable supply of energy. And then we introduced the pumped storage system frequently utilized in Japan. This is a system in which water is pumped up from the lower pond to the upper pond with excess electricity generated during the night and power is generated during the daytime. The participant asked me about its cost and others because they found this system as an alternative to the battery. The participant from the Marshalls asked me about Ocean Hydro Plant because it's an island nation. Therefore, we also learn from the participants, each country has its own issues. はい、ありがとうございます。これらの研修を通しまして、得られたいろいろな知見から研修員の皆さん方はそれぞれの地域において、抱える問題をどういうふうにして解決するかということでアクションプランというものを、最後に作成し提出していただきました。今日の発表会におきましては、そのアクションプランのその後の成果も含めて、皆さんと一緒に共有をしたいと思っております。そのアクションプランを発表していただく前にですね、今日発表していただくお二人のアクションについて簡単に触れておきたいと思います。As a final deliverable for the program, each of them worked on the action plan based on the knowledge acquired through the program to find a solution to several issues facing each country. And today, two of them are given an opportunity to inform us of how their action plan is progressing. And let me quickly touch upon the action plans now. では、次のスライドをお願いします。はい、まずご紹介するのは、マヘシカさんという方のアクションであります。これマヘシカさんは、ゴミ発電に注目をされまして、実はスリランカにもすでにゴミ発電所が建設されているそうなんですけれども、なかなかゴミが効率よく集まらないとかですね、ゴミに水分が多いなどの問題がありまして、
発電所の稼働効率が悪くなっているということのようであります。でこれに対して、林家さんがこの研修を通した知見でどのように新しいことに取り組んでいかれたのでしょうかということを注目したいと思います。First, Ms. Maesika, focusing on waste to energy, though having the waste to energy power plant, Sri Lanka has issues of effective collection of garbage and high water content in garbage, resulting in low energy efficiency at the plant. So let's pay attention to how she tried to cope with them. はい、では次のスライドお願いします。次にカンケアンさんです。カンケアンさんは、水素に着目をされました。再生可能エネルギーの貯蔵の難しさですね。これはよく言われる点でありますが、それとあと、重要なことは輸送部門、運輸部門のところで化石燃料をたくさん使っているというですね、2つの大きな問題を、同時に解決しようと、組み合わせて同時に解決しようという、そういうプランを立てられました。そのため、どのようなことに彼はチャレンジをしてきたのかということをこの後のプレゼンで、学びたいというふうに思っております。期待しております。Second presenter is Mr. Kankeya, focusing on hydrogen. He tried to solve two issues at the same time, such as the difficulty in renewable energy storage and the vast consumption of fossil fuels for transportation sector. Let's pay attention to what he gave a go. はい、ありがとうございます。では、こういう内容で今日のセミナースタートいたしますので、どうぞ最後まで、お楽しみいただきたいと思います。どうもありがとうございました。Lastly, I sincerely wish that everybody enjoy today's seminar until the end. Thank you very much for your attention. 上坂先生、どうもありがとうございました。Thank you very much, Professor Uesaka. 研修に8名が参加したスリランカでは、その豊富な自然エネルギーを活用して電力を生み出せるように、JICA が国際協力プロジェクトとして、電力セクターマスタープランの実現に向けた能力向上プロジェクトというものを行っております。こちらですね、今オンラインでご参加の皆様には参考までに、ホームページのリンクをお送りさせていただきます。So, in Sri Lanka, where 8 participants have partaken in the program, JICA is conducting an international cooperation project entitled Project for Capacity Development on the Power Sector Master Plan Implementation Program to generate electricity by leveraging its abundant natural resource. I have put on the chat about the online, about this homepage, so please refer on JICA page. Thank you. それではですね、本日は双方向のセミナーということになっておりますので、続いてですね、参加者の皆様に約10分間のグループワークを体験いただきたいと思います。このパートは鈴木さんにお願いいたします。Today, this seminar is supposed to be two-way interaction. So next, I would like you to experience a 10-minute group work. And I will welcome Mr. Suzuki from Tagayas Incorporation to lead this section. それでは鈴木さんお願いいたします。Please, Mr. Suzuki. ありがとうございます。はい。ではですね、双方向の、ワークショップということで、本日は、この会場に26名ですね。で、Zoom に16名。YouTube に34名が参加しています。So this seminar is supposed to be a two-way workshop. And today we have 26 audience at this venue. And we have 16 participants on the Zoom. And then 34 on the YouTube. Zoom の皆さんは、もし可能な方は、ちょっとの間、画面の方をオンにしていただけるとありがたいです。And I would like to ask those who are participating on Zoom, please turn on your camera. Zoom の皆さんから見て、今会場の皆さんの様子をちょっと映したいと思います。So for Zoom audience participants, I will show you how the venue looks like.
もしよかったら会場の皆さん、このカメラに向かって手を振ってあげてください。So those from at the venue, please, shake your hands. Please wave your hands. Thank you. はい、ありがとうございます。Zoom の皆さんも手を振ってくださってありがとうございます。Thank you. Zoom participants, you also wave your hands. Thank you. で、相互にやり取りできるように、これからスリランカの2名の皆さんから発表があります。So to make it two-way interaction, we will have two participants from Sri Lanka to give their presentation. Zoom の皆さんは後でディスカッションにも参加できるので、ちょっとアイスブレイクをしようと思っています。So those participating on Zoom, you can participate in a discussion later. 先に Zoom の皆さんに導入します。Zoom の皆さん、もしよかったらウォーミングアップにチャットの方に今日の朝ごはんをちょっと打ってみてください。コメントで後ほどで出すための練習です。This is going to be a practice, but those who are participating on Zoom, please on the chat box, tell us what you've eaten for breakfast. その間にちょっと会場の皆さんに日本語で導入しようと思います。もしよかったらお隣の方と今日どんなことを期待して聞こうかなっていうことを簡単にアイスブレイクで5分ほどお話をいただけたらと思います。ちょっとお隣の方同士でお願いします。Those on the venue, I would like to have an ice breaking. So please talk about what you make of today's event thus far to the person next to you. よければ会場の皆さんちょっと会話の方をスタートしてく Okay, ださい。 so please, conversation with the person next to you about what you ate. Yeah, what you expect. その間に Zoom の皆さんも今ブレイクアウトルームを準備しています。So, and then for the Zoom participants, we are preparing breakout room. この朝ごはんありがとうございます。たくさん打っていただいて。Thank you. Lots of comments on what you've eaten for breakfast. こんな形でコメントで後ほどコメント出せるようにしていこうと思います。So we'll try to lay out these comments later on. では、この後ブレイクアウトルームに分かれるので、5分ほど Zoom の皆さんは軽くウォーミングアップをしてきていただけたらと思います。どんなことを期待してきましたかということで。So those on Zoom, participants on the Zoom, please, prepare to discuss about what do you make of today's event thus far and expectations from the event.
音声聞こえておりますでしょうか。こちらの音声がもしかして入ってなかったですか。あ、すみません。はい。それでは、よろしいですか。はい、はい。for the members, please enjoy the presentation. Please focus on your opinion during breakout room. はい。オンラインの皆さん聞こえておりましたでしょうか。通訳の近藤さん、我々の音声聞こえてますか。大丈夫ですか。はい、聞こえております。
ね。はい、わかりました。はい、はい、それではしっかりの方を戻らせていただきます。グループワークのご参加皆様お疲れ様でした。さあここからはですね、9月の研修に参加してくれたスリランカの皆さん、行政官の方々とつないでやり取りをしながら進めていきたいと思います。Thank you very much for taking part in the group work. From now on, we will connect online with Sri Lankan government officers who participated in the program last September and hope to have enlivened and animated interactions with them. はい、それではちょっとスリランカの様子見てみたいと思います。ちょっとスリランカの方の画面を、大きくしていただいてもよろしいでしょうか。酒井さんお願いいたします。Okay, hello スリランカ。Hi こんにちは。スリランカの皆さん、こんにちは。Hello. Hello, participants in Sri Lanka. Yes, yes, we see you. Yeah. はい。ちょっとね、恥ずかしがり屋さんなのか、ちょっと、ちょっとはにかみながら皆さん笑ってらっしゃいます They're けど。shy. はい、They're shy。それではですね、本日はスリランカで環境政策に関わる皆さんが、8名参加してくれてます。研修で学んだことをこんな風に活かしたいという計画ですね。先ほど上坂先生の方からもお話ありましたが、アクションプランというものを作成してもらっているのですが、代表して2名にその進み具合について、進捗について発表をお願いしています。Today, we have 8 government officers from Sri Lanka involved in environmental policy formulation. We asked them to develop action plans, as Professor Uesaka has mentioned earlier, to utilize their learning from the program. 2 of them will give presentations today, representing the group on the progress of their action plans. はい、最初のプレゼンターのマヘシカさんをご紹介したいんですけれども、ちょっと皆さんですね、マヘシカさん今日素敵な衣装を着てくださっているので、ぜひご注目いただきたいんですが、マヘシカさん、please stand up and show us your beautiful traditional clothes. Stand up, stand up, please. はい。ね、素敵ですね。こう Beautiful. Beautiful. はい。Just gorgeous. あ、 So beautiful. 拍手が起こってます。So there's clapping hands. うん。はい。その衣装の名前は何ですか？マヘシカさん。So what is the costume, the national costume? Is it, what do you call it? This is a sari. Sari. Sari でございます。はい、サリーという衣装だそうですね。はい、素敵な衣装を着てきてくださいました。Beautiful costume. はい、それではですね、はい、まずは電力省のマヘシカさんからゴミ発電に関する発表をお願いしたいと思います。ではマヘシカさん、please start share the screen. So it's my pleasure to introduce you to our first presenter, Maheshka-san from the Ministry of Power of Sri Lanka, and she will be speaking to us about waste to energy. Please, Maheshka-san, show us your slides. 今ね、準備くださっていると思いますので、皆様少々お待ちください。Shall I share? 先ほどもご案内させていただいた通り、9月に研修を受講した8名の方が今日は全員ですね、参加してくださっています。So as I told you earlier, that 8 participants from Sri Lanka who actually participated in our program is today with us. マヘシカさん、please start, please press enable setting or something to start slideshow mode. I think you can hear me. Not yet. Thank you all for giving me this opportunity. マヘシカさん、stop. Please start slideshow mode. Please press enable setting. Oh. Hello. Please start slideshow mode. Please press enable setting on the top.
ょっと今画面の共有まで皆様少々お待ちください。Can you see now? Not yet? Not yet. Yes. Now it's I guess it's still protected view. Yeah. Yes, please start slideshow mode. はい、大丈夫です。OK。はい、お願いします。Okay, please, Maheshika-san. Okay. Thank you all for giving me this opportunity to present the progress of my action plan on waste to energy. I think you may all know about Sri Lanka. It's a small island located in South Asia. And Colombo is the commercial capital city and it's located in Western province, which has a remarkably high population density. 皆様、こんにちは。スリランカ電力省から参りました、マヘシカ・カルナラスナと申します。この度は、私が作成しましたアクションプラン、廃棄物をエネルギーへの進捗状況を発表する機会をいただき、誠にありがとうございます。早速ですが、皆さんがスリランカという国はご存知だと思いますが、少し説明しますと、南アジアに位置する小さな島で、かつては首都であった西部州にあるコロンボは、スリランカの経済的な中心で非常に人口密度が高い都市です。Okay. Then you can find it clear from these maps on household density and urban areas. これらの地図をご覧いただくと、どれだけ家屋が密集し、また都市部に人口が集中しているかお分かりいただけると思います。At the same time, I think you will more clear by referring the way the building density has increased last 2 decades around Colombo, which is the main city of Sri Lanka. ここ20年間でコロンボ周辺の建物の密度が増加している様子をご覧いただけると、コロンボがスリランカの中心都市であるということももっと鮮明にお分かりいただけると思います。And energy generation from the waste was identified as a sustainable approach to waste management because it is the one of the top topic emerging with the population growth. 廃棄物からの発電が廃棄物処理の持続可能なアプローチであるということが認識されています。それは人口増加に伴って発生する重要な課題の一つだからです。Okay? Then the first waste to energy plant in Sri Lanka was opened 2 years before in 2021 in the Keravalapitti area, which is close proximity to Colombo in Western province. And it has the capacity to generate 10 megawatts of electricity using 700 tons per day. スリランカでゴミ焼却発電プラントが運転開始をしたのが今から2年前の2021年になります。西部州にあるコロンボに近いケラワラピティアにもあるものです。ここにあるものなんですけども、毎日700トンのゴミを使って10メガワット発電しています。Okay? Recently, there are several practical problems have been identified based on the Keravalapitti power plant. The main problem is that there is as a tropical country, due to the increase of the moisture content of the waste, additional costs have to be incurred, bringing it to a suitable level of produced energy. 近年、ケラワラピティア発電所ではいくつかの問題が発生しています。中でも大きな問題は、熱帯地域ゆえ、ゴミには水分量が多く含まれ、ゴミを発電に適した水準に持っていくには、追加のコストが発生するというものです。Okay? Then previous Western Development Ministry has realized waste to energy plant could cost 35 rupees per unit of electricity when the Ceylon Electricity Board is generated unit at the rate of 22. Therefore, the government has to incur an additional 3,000 to produce electricity from 1 ton of waste. かつての西部開発省の試算では、セイロン電力庁が1キロワットアワ
22スリランカルピーで発電していたときに、ゴミ焼却発電プラントでは 35.10 ルピーかかるということで、そのため政府は1トンのゴミからの発電に3000ルピーの追加コストを負担することになりました。OK? It's also reported that this problem was further increased due to the fact that Colombo Municipal Council, which is already under the contract to provide garbage to this yard, has not provided specially separated garbage. Okay, let me translate. また、この問題に関連したさらなる事実が判明しました。アルワッカル最終処分所とすでに契約を交わしていたコロンボ市議会が分別しないでゴミを出していたという内容のものでした。Okay? Then recently it has been reported that Minister of Home Affairs, provincial councils and local government have a plan to introduce Kawashima machine that can produce compost by using highly decompostable garbage based on the Keravalapiti area, and by bringing that to operation, the cost for the additional electricity unit will be reduced. 最近の内務省州議会自治体の報告では、川島の機械を導入して、ケラワラピティアを中心に分解性の高いゴミを使用して堆肥を作り、それを稼働させることで、先ほどの追加発電にかかるコストが削減できるということです。Okay? Then municipal waste collection is already underway to get segregated waste, and it will continue to do so more efficiently. コロンボでは分別後のゴミの回収が行われ、今後さらに効率的に行えると思います。Okay? Then private organizations such as EcoSplendor are seen implementing innovative projects across the country to collect discarded plastics, and it's also provide an opportunity for the public to earn extra money, and it will also affect to the protection of the environment also. エコスプレンダーといったような民間組織がプラスチックの回収を国全土で開始するなど、新たなプロジェクトに取り組んでいます。国民にとっても、そこから新たな収入源へとつながっていきます。そしてまた、環境保護への前進にもつながっています。Okay? Then with the contribution of the local government bodies, awareness projects are also being carried out at the school level and the regional level. 地方自治体の努力もあって、普及啓蒙事業が学校や地域レベルでどんどんと進められています。Okay? In case of waste to energy sector in Sri Lanka, no matter how many obstacles and the criticisms on that subject, and it will be possible in future to move towards sustainable development by minimizing them through applying new technologies and more public awareness sessions. スリランカでのゴミ焼却から発電への取り組みでは、今後幾多の障害やまた何かの批判に直面すると思いますが、その都度新たな技術を取り入れて、国民にもこの大切さを伝え続けることで、持続可能な開発に向けてさらに全力で進めていく所存でございます。ご清聴いただきありがとうございます。Thank you. 以上です。はい、マヘシカさんどうもありがとうございました。ゴミに水分量が多く含まれているとなかなか燃焼のエネルギーが取りにくいというような課題も、まとめていただきました。Thank you very much, Maheshika-san. When you have lots of water content in your garbage, it is difficult to elicit sufficient energy for burning those garbage. And you have brilliantly put together and shared with us that problem. Thank you. はい、ありがとうございました。それでは続きまして、持続可能エネルギー推進機構のカンケアンさんですね。カンケアンさんから今話題の水素開発に関する発表をしてもらいたいと思います。Now, please join me in welcoming our next presenter, Kankeyan-san from Sustainable Energy Authority of Sri Lanka, and he will speak about hydrogen development, a hot topic in today's world. はい、それではカンケヤンさん、スライドの共有をお願いいたします。So, would you like to share your slides?
Can you? Yeah. Okay. Okay. はい、関係者さん、始めてください。Please Okay. start. Yeah. Okay. Good morning, good afternoon to you all respectively. Sri Lankans, good morning, and in Japan, good afternoon. On behalf of the participants of Renewable Energy B program of JICA, I'm Kangen Thurraja, going to present my progress of the action plan. My topic of the action plan is promoting hydrogen development in Sri Lanka. おはようございます。そして、こんにちは。日本の皆様には、こんにちはでございますが、JICA の再生可能エネルギーコースの研修員を代表いたしまして、ご挨拶申し上げます。私はカンケイヤン・スライラジャです。アクションプランの進捗状況についてプレゼンテーションを行います。題は、スリランカにおける水素開発の推進です。Go ahead. First, I would like to explain the rationale behind my selection of the topic. Sri Lanka is facing various problems in terms of energy for transportation, energy storage for renewable sources. Mainly, Sri Lanka is facing problems in terms of transport because of lack of foreign reserves, forex reserves. So because of that, Sri Lanka is experiencing some problems in terms of transport difficulties. So at the same time, Sri Lanka is facing difficulties in terms of identifying or exploring the potential of renewable energy sources because of lack of storage. So the hydrogen will be a best option in terms of these two problems, and hydrogen will give a solution to our problems of this context. なぜアクションプランにこのトピックを選んだかについて説明します。スリランカは運輸部門のエネルギー調達や再生可能エネルギーの貯蔵に関して様々な問題に直面しています。運輸部門は主に石炭、石油、天然ガスといった化石燃料に依存しています。外貨準備高が少ない中、化石燃料の輸入が抑制せざるを得ないことから多くの問題を抱えています。同様にスリランカは太陽光発電や陸上風力発電の可能性が大いにあるにもかかわらず、その可能性を最大限に探ることができません。これを解決するツールとして、水素を考えております。Okay? So before explaining the action plan, I would like to share a basic introduction to hydrogen and its application. アクションプランの詳細をご説明する前に、まず水素、そしてその活用についての基礎をお話しいたします。So even though hydrogen is produced from various sources, the green hydrogen is produced from renewable energy sources. The excess electricity from solar PV or wind or any other renewable energy source, when it's not possible to connect to the grid, can be used for the hydrogen development. Electrolysis is the promising option for carbon-free hydrogen production from renewables. Electrolysis is the process of using electricity to split water into hydrogen and oxygen. This reaction takes place in a unit called electrolyzer. Like fuel cells, electrolyzers consist of an anode and a cathode separated by electrolyte. Produced hydrogen will be stored and then will be transported for various purposes. 水素は様々なエネルギー源から製造することができますが、グリーン水素は再生可能エネルギー源を使って生成されます。太陽光発電や風力発電を含めた再生可能エネルギーで電力システムに連携できない余った電力を使って水素を生成します。水電解は再生可能エネルギーから脱炭素である水素の生産に非常に有望な選択肢であります。水電解は電気を使って水を水素と酸素に分解します。この化学反応は水電解層と呼ばれる装置で行われます。燃料電池のように水電解層には陽極と陰極が設けられており、電解液により分けられています。生成された水素は貯蔵され、様々な目的に使われるために輸送されます。Okay? So the produced hydrogen is used for many purposes, such as power and heat generation, industry feedstock, and passenger or goods transportation. Even though application of hydrogen was conventionally limited to industrial and special purposes application, at present it has been explored to transportation up to a certain level. However, in future, it is expected to be explored to various applications, even focusing on transport in a different manner.
製造された水素は発電や熱供給、工業用の原材料、乗客や商品の輸送といった多くの目的に使われます。水素の活用は従来、工業や特別の目的に限られていました。現在は交通での利用があるレベルまで拡大されており、将来には主に運輸部門で様々な活用を探っていくことが見込まれております。Okay? Timeline of the action plan. これアクションプランの実行に向けた全体スケジュールです。So first, it is expected to develop the hydrogen atlas for Sri Lanka for solar, offshore, and onshore wind potential. まずです。Go ahead, sorry. Then identify and forecast the demand and supply of the hydrogen in Sri Lanka and other foreign countries which Sri Lanka could supply. Identify the potential challenges in developing hydrogen development, formulating the policies such as requirement and monitor and provide necessary support for the hydrogen development will be studied. まず、スリランカにおける太陽光資源、陸上や洋上風力発電の可能性を記した地図帳を作成します。国内及びいずれスリランカが供給相手となるかもしれない他国における水素の需要と供給を特定し予測します。そして水素開発を進める上での潜在的な課題を特定します。その後、我が国の水素開発に必要な要件、サポートをチェックし、提供するための政策を策定します。OK? So accordingly, the land masses suitable for renewable energy and hydrogen development has been identified and further studies are in progress. At present, solar PV, onshore, offshore wind potential are identified and the relevant resource atlas are developed. 再生可能エネルギーや水素開発に適した広大な土地が特定され、さらに深く調査が進行します。そして太陽光、陸上、洋上風力の可能性が特定され、資源地図帳が作成されます。Okay? Location of airports, forest reservation, location of houses, locations of roads and railways, wildlife reservation and archaeological reservation has been excluded from the land masses to identify the potential locations for renewable energy. 空港、森林保護区、住宅、道路、鉄道、野生生物保護区、文化遺産保護区は再生可能エネルギー開発に適した地区からは除外されます。Okay. By excluding the constraints from the resource maps of RE potential, the lands available for RE potential has been developed. So further, the identified lands should be expanded to hydrogen potential for resource values and economic values. 再生可能エネルギー資源の地図からは、このような制約を除外した後、開発に適した土地を地図に落とし込みます。さらに、このように特定された土地を水素開発の資源としての価値、経済価値について評価し、拡大していく所存でございます。Thank you. ありがとうございます。ご清聴ありがとうございました。はい、関係者さんありがとうございました。Thank you very much。スリランカでの取り組みやアイデアがいろいろと聞けました。ありがとうございます。Thank you very much, 関係者さん。We learned much from you about their efforts and ideas in Sri Lanka. さあ、ここでですね、30分、失礼しました。さあ、ここで、日本の皆さんからスリランカの皆さんに聞いてみたい質問ですとか、感想を共有するパートを、設けたいと思います。So now here we want a 30-minute sharing time for Japanese seminar participants to ask questions or share impressions with our fellow Sri Lankan participants. はい、テーマは画面の向こうですね。このオンラインの画面の向こうに聞いてみたい質問です。再生可能エネルギーのこと、JICA の研修に参加しての感想、スリランカの様子、何でも構いません。また逆にスリランカの皆さんには日本に聞いてみたい質問を考えていただきたいと思います。So the theme of the discussion is questions to the other side of the screen, online screen. You can ask about renewable energy, their impressions on participating in a JICA program, and Sri Lanka.
And you can ask actually anything. Also, those Sri Lankan participants, please come up with questions you want to ask the Japanese side. でその準備としてですね、先ほど行っていただいたようなグループワークを、再び、行います。で今申し上げたテーマ、画面の向こうに聞いてみたい質問について、それぞれお隣の方ですとか、グループの中で話し合ってみてください。So for the preparation of the sharing time, we will give you a 10-minute group work as we did earlier in this forum. Please discuss questions you want to ask the other side of the screen with a neighboring person or people or within the group. はい。今Zoom の運営チームの方ではブレイクアウトセッションを準備いただいていると思いますけれども、大丈夫でしょうか。またスリランカの皆さんもぜひこう近く、はい、丸くなって研修員の皆さん同士で話し合う準備をしてくださいね。So Sri Lankan participants, okay, make a group and form a group and discuss what kind of questions you would like to ask the other side of the screen. Okay? なんかちょっと恥ずかしそうにしてますね。スリランカの皆さんGo for it. I mean, don't be shy. It's a great opportunity. 実はお伝えした通り9月の研修すべてオンラインでやりましたから、スリランカの研修の皆さんも対面で会われるのが初めて同士という方もねいらっしゃるんですよね。Oh, I see. So, I mean, the September program was held online. So maybe Sri Lankan participants, have you met in person? Not all of you have met in person before, right? This is your first time? そうですね。うなずいてる人がいますね。Yes, yes. So some are nodding. はい。それでは、はい、Zoom の準備の方も大丈夫でしょうか。はい。それでは今から10分ほどですね。はい。お隣の方だったり、グループの中で画面の向こうに聞いてみたい質問として、ちょっと話し合ってみてください。お願いいたします。So from now on, 10 minutes, please discuss questions you want to ask the other side of the screen with the person beside you or among the group. Ready? Go ahead.
すみません、会場にお越しの皆様に、アナウンスです。本日ですね、北日本新聞さんが取材にお越しいただいてます。もしですね、ちょっと、肖像権の関係で、お写真、撮られるのがお嫌という方などいらっしゃいましたら、私の方までですね、お申し出いただければと思います。よろしくお願いいたします。オレンジだから、この岩と、この木だから、この岩、オレンジだから、岩がこの岩を詰める。
はい、皆さんグループワークお疲れ様でした。ちょうど10分ぐらい経ったところですかね。はい、ありがとうございます。So now it's been 10 minutes, and I appreciate your cooperation in the group work. はい、それではですね、改めまして、画面の向こうに聞いてみたい質問と題して、スリランカと日本のディスカッションを進めていきたいと思いますが、このパートの進行は先ほどご紹介させていただいた株式会社耕の鈴木浩平さんにお願いしたいと思います。Now, once again, I would like to further our discussion entitled Questions to the Other Side of the Screen, and welcome once again Mr. Suzuki from Tagayas Incorporation to facilitate the discussion. Please, Mr. Suzuki. はい、よろしくお願いいたします。はい、ありがとうございます。ではですね、Zoom の皆さんも、スリランカの皆さんも、研修生の皆さんも、会場の皆さんもいろいろディスカッションされていたかと思います。So I'm sure those participants from Sri Lanka and participants from on Zoom and those who are at present at the venue, you've had an avid discussion. 最初にスリランカの皆さんがお話ししているところ、すごく笑顔でお話しされていたので、どんなお話をしていましたか、また何か質問が出ましたかということをスリランカの皆さんに声出していただけたらなと聞いてみたいと思います。So first, I would like to ask Sri Lankan participants, because you were smiling, you had a nice smile in discussing. So any impressions or questions you would like to ask to the Japanese side or on the other side of the screen? Hi, I think I'm audible. See? Hi. Hi, I'm Amila from Ceylon Electricity Board. Even though we were smiling, we were talking about a crisis in Sri Lanka. As you may all know, these days Sri Lanka is facing a kind of a huge financial crisis. As a side effect, the utility, the Ceylon Electricity Board, is facing a difficulty in providing uninterrupted power to general public. So we are having around 2 hour power cut, load shedding daily in the peak hours. So mostly general public attention is now on renewable energy. They are personal level. They are trying to implement renewable energy, mainly solar panels in their households, and not like in previous instances, they are trying to install the solar system with battery backup. That is a good sign, and I think there are many opportunities for investors and technical consultation in here, and we would like to ask and your support and in any ways to overcome this crisis. Thank you. はい、皆様、こんにちは。食事をとりながらいろいろと振り返って、スリランカの話をしていたんですけども、皆さんご存知の通り、スリランカというのは財政危機に陥っております。ですから、国民も混乱中であります。それと同時に、ユーティリティですね、電力というのも不足し、国民の誰もが停電を味わったりだとか、特にピーク時に、電力のピーク時に電力が停止されたりとか、さまざまな問題を抱えている中、どうすれば今の再生可能エネルギーへと、今の電力からシフトしていけるのか、
そして個人レベルでもそのソーラーパネルの設置、住宅に設置することによって、どんどんと再生可能エネルギーを普及していきたいという流れに来ています。バックアップシステムとしての、その電力のバックアップシステムとしてのパネルを利用したソーラーパネルの電力ということに関しても力を入れているのですが、どうしてもさまざまな技術的な問題などもありますし、また財政的な問題もありますので、こうした技術を促進し、取り入れて促進していくためには、おそらく今いらっしゃる日本の皆様や他国の皆様の資金提供というものが必要になってきていますので、お願いというか、皆様にも協力をお願いしたいなというふうなことをおっしゃっております。アミラさん、ありがとうございます。Thank you very much. Amira-san, thank you very much. スリランカの皆さんにも今日取り組みを発表してもらったんですけれども、いくつか参加者の皆さんからも今のこの支援というところも考えながら質問してみても大丈夫ですか？ So, two people gave presentation today from Sri Lanka. And so can we ask to you the questions regarding support you just mentioned? Is it okay to ask about questions? Support you mentioned, Amira-san mentioned? Thank you. よかった、皆さん。Hi. Can you please ask the question again? So you've given presentations, and then also you mentioned about you're needing support, asking support for renewable energy because you're facing some financial crisis. And is it okay if we ask from the Japanese side about the support that you mentioned? You said you're needing support. Can we ask about that too? Yes, I mainly my intention was to draw your attention that there is a huge opportunity for investment in Sri Lanka for renewable energy, and in that aspect, we need more technical support for battery storages and people trying to implement rooftop solar by their own with battery storages. But other than that, when developing ground-based and other renewable energy plants, we might need technical support from your JICA and other consultation agencies for storage options and the technical knowledge. And there are the other two presenters, they have their own request for support. And so basically, you want to ask us for support, technical support, focusing on the data storage system, right? Yes. So how about the financing? You have many opportunity to get the finance or investment from other countries so far? Yes, yeah, for investment, there's a huge opportunity, and we are expecting your investments. Okay. ごめんなさい。今のファイナンスのことなんですけども、ファイナンスもそうなんですけども、現在、他国やいろいろなところから投資の機会というのをたくさんいただいております。そして、今回いらっしゃるこちらの皆様に対しての質問としては、今、そのストレージ貯蔵システムに伴ったその技術の技術支援を、JICA はじめ、いろいろな機関にお願いしたいなというような流れだそうです。ありがとうございます。Thank you. 貯蔵システムって蓄電のことでしょうか？そうだと思います。電力を貯めておく蓄電ですね。ありがとうございます。はい。ちょっと相互に今、JICA の皆さんのお願いということで声があったんですけれども、
逆に参加者の皆さんからスリランカの皆さんへの質問を乗りたいと思います。Zoom の皆さんからでもいいですし、会場の皆さんからでも、あと20分ほどのお時間で相互に質問をやり取りできたらと思うんですけれども。So from now on to about 20 minutes. From the Japanese side from who are on Zoom or at the venue, please ask questions to Sri Lankan participants. It's a two-way forum. なぜか今手を挙げてくださってますかね。今手を挙げてください。どなたかお話しされてますか？ちょっと一旦ミュートにしますね。はい。今、羽根さん手を挙げられたように見えたんですが。そうですか。はい。スリランカも日本も海が多いので、海上で太陽光発電したらどうかなと思ったんですけど。So since Sri Lanka as well as Japan, we are surrounded by ocean, seas. So why not we develop solar power offshore, solar power? So what about solar power generation? So since Sri Lanka offshore, we're surrounded by ocean. Is somebody? Did you hear the question? Yeah. Can I answer? Can I answer? Hello. プラバスさんが、はい。はい、いいですかって、プラバスさん、答えします。Go ahead, go ahead. Yeah, okay. Actually, there's no any floating solar farm in Sri Lanka at the moment. All are on the all are onshore solar power PV plants are only available in Sri Lanka, but there were some feasibility studies going on about the floating solar plant, even inside the Sri Lanka and also even onshore, offshore. But at the moment, there's no any such kind of floating solar PV plant in the commercial level, but some preliminary sites, some pilot sites are already completed, but there were some proposals to construct around 1 megawatt, 10 megawatt floating solar PV plant even in the onshores, even within the island, but there was no any kind of offshore solar PV plant, even if there's no any offshore wind power plants at the moment. How about wind power onshore? You have no. Onshore we have. Onshore we have around 260 megawatt wind power plant we have. But no onshore solar power. You mentioned floating type. Onshore also we have some solar PV plant, but not offshore. No offshore. No floating type. No offshore. No floating. No floating. Okay. はい。陸上タイプと、そしてまた洋上タイプの発電というのがあるんですけれども、現時点ではそのフローティング、浮いている洋上で海で浮かして発電するタイプの太陽光発電というのは、今現在ないんですね。そしてまた陸上タイプに関しても、現在はいろいろとそのフィジビリティスタディというのがどんどんと進んでいまして、いろんな調査をすることで、いろんな提案とかプロジェクトは今上がっています。ですから、今後、その海上に浮かしたフローティングタイプというものを進める可能性というのはあります。でも現時点ではそれはありませんということです。はい。はい。ありがとうございます。Thank you very much. はい、ありがとうございます。Thank you very much. ありがとうございます。Zoom 上でも今もしかしたらまた気になる言葉、質問があればコメントの等にも打っていただけると後ほどもまた確認できるかと思います。
So those participating on Zoom, you can put a comment on the chat, and we can share with them later. はい、ありがとうございます。せっかくなので、皆さん何人か質問できて、相互にやり取りできると良いかと思うので、他にも結構盛り上がっていたかと思います。Zoom の中でのグループのシェアでもいいので、もしよければ声を出していただけると。So any other questions from Zoom participants? I think it's a great opportunity. And so two-way interaction is a very great way to get to know each other. So please. Thank you very much. Good afternoon to you all. This is Jam Kamara, a student at the University of Kanazawa here in Japan. First of all, I want to say thank you for the presentation and also the action plans, which are very innovative. So we discussed as a group in the Zoom, and we had some questions, although I didn't have all the questions, but some of the questions I jot down here. So we wanted to ask those questions to the team in Sri Lanka to see whether they have some answers to them. First of all, we wanted to know the action plan for the hydrogen plan. How much capacity are they expecting to supply Sri Lanka? Or are you supplying the entire country? Because looking at the problem statement, you stated the problems faced by Sri Lanka in general. Is the plan going to supply the entire Sri Lanka, or is it going to be an industry or just an area where you want to supply? Secondly, we wanted to know what capacity are you expecting to build? How much storage, how much hydrogen do you need in order to be able to supply Sri Lanka? And then third, also we wanted to know if you have any sustainability plan. Funding might come from outside, but after the building and everything, what are the sustainability plans that you have for the projects? Third, also the budget. This was just discussed here, but we discussed it previously as to where the budget is going to come from. But it seems like you have some ideas. And also we discussed about since you have like more of liquid or semi-liquid waste, how are you going to cope with that in order to generate the amount of hydrogen and other electrolytes that you will be able to like carry out the power plant? And how long, what is the time frame for the project? That was also discussed. Do we have a time frame for the project and the sustainability plans? Thank you very much. 私は、金沢ユニバーシティの生徒なんですけども、たくさんのその質問が上がってきている中、今いろいろとチョイスをして、います。そして一つ目の質問が、まずそのプラント、水素に関しての計画アクションプランで述べていただきましたけども、そのキャパシティですね、容量というのはどういった規模のものを考えているのか、そして2つ目がこの供給に関して、スリランカの全、国民に行き渡るぐらいの量のキャパシティはあるのか、そしてこのプロジェクトというのは、国全土、ある一角で広めるのか、それとも国全土で広げていくのか、そしてまたその水素を貯蔵するシステムなどについても用意があるのか、そしてこの計画というのは持続可能なものなのか、そして一番厳しい問題となってくるバジェットに関しては、資金に関してはどうコストを集めていくのか。Sorry that the last question I couldn't catch. You said some liquid or something? Yeah. You know, according to the presentation from the lady, they have semi-solid
waste, like waste that is mixed with liquid, which makes it difficult for the power plant to generate the amount of electricity or hydrogen that it needs. So how are they going to deal with that? And also the sustainability plans. The last one was about what is the sustainability plan after funding or having the project already built and it started. What is the sustainability plans for it to continue running even after the phase of the projects from the アクションプランにも donors? ありました通り、そのセミリクイッドと使って、その分解ですかね、水分解をするようなそのフレーズがあったので、そのことに対してお聞きしたいのと、あとタイムフレーム的にこの計画を実施するにあたってどれくらいの期間で達成できるのかということを、いろいろ質問が詰まっていますが、よろしくお願いいたします。Yeah, so the question was asked about what is the capacity, what we are expecting. So the first thing is we are not talking about the pilot project or some development of the hydrogen Sri Lanka. So first thing is we are trying to identify the hydrogen potential. So we first want to develop a hydrogen atlas. So that atlas which will tell us the details. So where we have the potential, what sort of plants we have, what sort of hydrogen potential can be developed, and what sort of financial values or the financial rates for the specified developed hydrogen. So based on that, we have to take some priority locations for the hydrogen development. So the capacity will comes once the hydrogen atlas is developed. So according to my proposed time frame, so we are expecting another 2-3 months to come up with that atlas. So once the atlas is available, then only we can think about the pilot project in terms of developing certain hydrogen potential. And also he mentioned that scenic view and so those things have in Sri Lanka and how that is possible. So basically we are going to have renewable energy projects. So renewable energy development projects. So we have certain renewable energy development strategies. So in case if there are some grid connection issues in terms of certain times of the generation, so how they can be mapped into hydrogen development. So if there are any opportunities or if that is a financially viable option in terms of developing hydrogen in those plants. So those also will be come into this analysis of study in terms of the hydrogen atlas development. So once that is done, then we can think about the pilot project and other related stuff. Hope you have I have answered your question. これで全て答えられたと思いますが、どうでしょうかと最後締めくくってるんですけれども、そうですね、これ、現時点ではまだその実行可能かどうか、どうやってその水素の発電というのを今後開発していくかどうかということを今やっている段階で、まずはそのロケーションをこの製造に適したロケーション、場所を見つけることによって、それを特定した後に3ヶ月ぐらいのスパンをかけて、今から3ヶ月ぐらいのスパンをかけて、その全体的なアトラス、地図帳というのを使って、これが実行可能なものかということをそこに作っていって、その後、パイロットプロジェクトを進めていくかどうかの検討もしていくと思います。ですから、まずはこれが実行可能かどうかの調査から始まって、次のステップに進んでいくという段階です。そしてこれが持続可能な開発かどうかというのはもちろん私たちも再生可能エネルギーを使って最終的には持続可能な資源や地球、持続可能なものというようにつなげていくようなストラテジー、戦略というのを立てながら進めていっております。以上でお答えできたでしょうかということです。ありがとうございます。はい、あっという間にちょっと時間が Thank you very much. なってきてまいりました。Time flies. 会場からもぜひ質問するチャンスをいただきたいと思うので、後ほどチャットでまた質問等々あれば上げてくださいということと、チャットにもたくさん質問上がってきているので、スリランカチームの皆さん、もしチャットで答えれるものがあれば、チャットでもお答えください。So those from the participants in the venue, if you have any questions, you
can also, we will pick up those later. And then also, if there's a lot of question on the chat box. And so if those Sri Lankan participants, if please check those questions. And if you can answer, please put your answers on the chat. すみません、チャットの質問に関してなんですけれども、後でこのイベントの終了後にもまとめてスリランカの皆さんにできる範囲で回答してもらうようにしますので、皆様ご安心ください。So as regards to the questions on the chat to Sri Lankan participants, we will put together and then later on we will send it to so that make sure that we will have the answers, okay, from Sri Lankan participants. OK ということで、会場からもちょっと質問をいただきたいなと思います。カメラの切り替えお願いします。Any questions from the venue? この中でちょっとこんな話があったよとか意見あったよっていう方、シェアしてくださる方がもしいらっしゃれば。Would you like to share what you've discussed? はい、プレゼンテーションありがとうございます。うちのこの、グループの方で出た話からの質問をいくつかしたいと思います。まず、ゴミ発電に関する発表の中で、日本でも地域資源を循環させていくという、サーキュラーエコノミーというものを、SDG の関係からもですね、推進しているところがあるんですが、先ほどの中で、いわゆるその水分量を含んでいるゴミが非常にエネルギーのロスを生んでいると、発電ロスを生んでいるという話なんですが、そういったサーキュラーエコノミー的な発想でいけば、当然余剰エネルギーとして熱も出ますので、そういった熱を使って、ゴミを乾かすといった、そういった循環モデルというのも考えられると思うんですが、そういった熱エネルギーの、活用といったことが出て、いるんでしょうかっていうのが1点目。よろしいですか? Okay, so actually there are several questions that from our group, and one of them is you give presentation on the waste, generation, waste to energy, and so in Japan too, we are actually keen about circular economy to circulate within the region. And so this is also from the perspective or context of SDGs. So you said there's a lot of water content in the garbage or waste, and that's going to create energy loss or power generation loss. But maybe there's also surplus energy born from that. So maybe you can use that surplus energy, the heat, to dry those waste. And so have you ever thought about that thermal, using heat from that to dry your waste and circulate the whole process? Hello. Actually, moisture content of the waste is one of the major problem it has faced. But in case of this, because there are a lot of non-degradable contents included in the waste, because it is collected as a mixed waste. That's why I think it faced a big problem here. So once it's collected in separate manner, it's degradable and undegradable. That's the plan, I think. It will be a success in future, I think, because the Colombo Municipal Council collected waste in a mixed manner. If it is the basic idea here I want to give you all.
Can you get my idea? I think that you were talking about separation or segregation of the garbage, which is like degradable, non-degradable, right? Biological degradable, right? But how about are you trying to use the heat energy to dehydrate the raw garbage because you have a trouble Still facing like high content, Still- water content. So your solution is that introducing Kawashima composting system. Instead of that, have you ever thought about using the heat energy to dehydrate? No, there is not such a plan still in operation here because it is a newly built power plant. There is no such a plan to dehydrate those things because now it has an option. They trying to use that Kawashima machine. Once they use that Kawashima machine, they can decompose that. They can use that highly decompostable waste to that area, and then they can get other less moisture waste in separate manner. That is the plan they have already existing. Okay. May I? 現時点では結論から申しますと、その熱エネルギー、発生した熱エネルギーを活用して、乾燥させるという方法はございません。新しく設立されたプラントでも、2つのオプションがありまして、ちょっと水分量の多いものに対しては、スライドでもお見せした川島製のコンポスティングという技術を使って水分量を減らす。そしてもう一つは水分量の少ないゴミに関しては、通常通りの焼却の仕方を実施しております。スリランカでは今はまだおそらく日本のような分別、たくさんの種類に分別するシステムというのが導入されていませんので、彼女曰く分解できるか分解できないかのレベルでのゴミの回収をしているということです。ありがとうございます。この分別の取り組みというのは非常に時間のかかる住民の皆さんの理解もじっくり時間をかけてやっていかなきゃいけない取り組みだと思うので、ぜひ住民の皆さんの理解が進むように、私どもも期待しているところでございます。ありがとうございました。Thank you very much. But sorting garbage, between you mentioned degradable and non-degradable. I mean, it takes time consuming. And then also you need to enlist understanding from citizens, residents. So please, I really have high expectation for you to pursue that path. Okay, to try to get understanding, enlist understanding, buy-in from citizens. はい、ありがとうございます。皆さん会場からも、スリランカの皆さんからもたくさんのディスカッションと質問をいただきました。Thank you very much. We were able to get lots of impressions and questions from all the venues online, Zoom, and from Sri Lankan sides. まだまだお答えできていない質問もあるんですけれども、後ほどまた何かしらの形で回答を確認するということができればと思います。And then still we have many questions to be answered, but later on we will make sure to have, questions to be answered. 後からもし思いついた質問があるであったり、なんか連絡を取る手段が欲しいという方は、後ほどのアンケートでまたお答えください。So maybe some of you want to ask further questions, or maybe you want to contact each other. Please put that into the questionnaire. We will ask you to fill in. 以上でディスカッションのパートを終えていきます。So this concludes, wrap up the discussion part. ありがとうございます。Thank you very much. はい、鈴木さんどうもありがとうございました。Thank you very much, Mr. Suzuki. そして日本スリランカの皆様、今日はですね JICA の留学生もたくさんオンライン上で参加してくれてるんですけれども、たくさんの国からですね、積極的なご参加ありがとうございました。
I thank all the seminar participants from Japan and Sri Lanka, and then also, and for your active participation, we have this lots of foreign students, participants from coming who are in Japan right now, and I thank you all of you for this active participation. それではですね、もう質問本当に尽きないんですけれども、お時間が迫ってまいりました。最後にですね、本日会場にお越しの富山市役所の、環境部環境政策課、ゼロカーボン推進係副主幹の塚本博樹様より、ご参加いただいてのコメントを頂戴したいと思います。So a question just we want to keep asking, but time is limited. So finally, please join me to welcome Mr. Hiroki Tsukamoto, Zero Carbon Promotion Section Chief, Environmental Policy Division of Toyama City Office, for his comment on today's forum. Please, Mr. Tsukamoto. はい、皆さん、こんにちは。富山市環境政策課の塚本です。富山市ではですね、今 SDGs ウィークという形で SDGs のさまざまな取り組みをしておりまして、今回はですね JICA 様また PEC 様がですねこのようなスリランカの方々をお招きしてさまざまな意見共有をできるようなセミナーを開催していただきまして誠にありがとうございます。Hi, first, my name is Tsukamoto Hiroki. I am a Zero Carbon Promotion Section Chief, Environmental Policy Division of Toyama City Office. First of all, I'd like to express thank you to all the participants here. So in Toyama City right now, we have the special week called SDG Week, and we are engaging several kinds of projects, including this wonderful event co-hosted by JICA and PEC Toyama, where we have a great chance to exchange views with the participants from Sri Lanka. 富山市ではですね、2018年に SDGs 未来都市に認定を受けまして、さまざまな取り組みをしておりますが、この環境分野も大きな位置づけをしておりまして、2021年にですね、カーボンニュートラルを目指すゼロカーボンシティというものを宣言しておりまして、今、脱炭素の取り組みを鋭意推進しているところでございます。So basically in 2018, Toyama City as a whole, the place to create the future-oriented city, and this city is designated as engaging in this kind of activity, so that the protection of the environment is a large part of the project. And in 2021, and we pledged to create a zero carbon city in 2021. こうした中ですね、JICA 様とも2017年に覚書を締結させていただきまして、主に脱炭素環境分野で連携した取り組みをしております。So in 2017, actually we concluded partnership agreement with JICA, in which we are engaged in several projects in relation to creating decarbonization society. 今回の発表にもありましたマヘシカ様からの取り組み内容ですけれども、廃棄物発電におけるコンポスト技術につきましても、実は富山市と JICA 様の協力事業の中でこの技術を導入させていただいたところで、そういった事例を発表していただき誠に光栄でございます。I'm actually impressed by the Mayashika-san's presentations titles Waste to Energy using composting techniques. The reason why I was impressed is that this is a part of the project we engage in together with JICA and utilizing the techniques of composting system. また関係者さんからはですね、水素の取り組みについてご説明を受けたところですが、日本でも水素をこれからですね、例えば2030年に水素発電をようやく1% 導入することや、火力発電では今からですね、水素とアンモニアを混焼するという形で、これからの技術として水素の取り組みというのが日本においても非常に重要なものとなっております。So talking about the presentation done by Mr. Kankeya, this one is also very impressive. This one is kind of future-oriented, future-oriented innovative energy. Even in Japan, we have a kind of numerical target, increase amount of the hydrogen power generation
1% by 2030. And also we have a plan to use the hydrogen with a combination of ammonia in the future with a use for the thermal power generation. 日本においてもですね、グリーンエネルギーや水素というものを導入していくことというのは非常に重要なんですけれども、スリランカでも重要だということも分かりましたし、世界共通のこれから課題だということを、持続可能な社会 SDGs を達成していく上では、再生可能エネルギー、クリーンエネルギーを導入していくということが非常に重要だということを感じさせていただけたセミナーでした。本日はご参加させていただきまして誠にありがとうございます。So through your two action plans, I learned how important it is for us to introduce to hydrogen and green energy in order to achieve the sustainable society and achieve the SDG goal in the future. I learned so many things from you today. Thank you very much for your participation. 塚本様、どうもありがとうございました。マヘシカさんとカンキャンさんのプレゼンテーションに対するコメントもありがとうございます。So, thank you very much, Mr. Tsukamoto, and thank you very much for your comment on Maheshika-san's and Kankeya-san's presentation. それではですね、本日は JICA 北陸ペック富山主催公開セミナーにご参加くださりまして誠に皆様ありがとうございました。以上をもちまして本日のプログラムを終了とさせていただきます。In closing, I would like to express my heartfelt appreciation for your participation in the open seminar entitled Live from Sri Lanka, Let's Think About Renewable Energy, co-hosted by JICA and PEC Toyama. 皆様にお願いがございます。今後の運営の参考にするため、ただいまからですね、画面にアンケートの QR コードを出させていただきます。またオンラインでご参加の皆様にはチャットボックスにもそちらのリンクの方をお送りさせていただきますので、アンケートの方にぜひご協力をいただけますとどうぞよろしくお願いいたします。I have a favor to ask you. As a reference for our future operations, I would like to ask you to answer questionnaires from the chat box, those who are participating online, or using the QR code on the screen. Thank you very much for your cooperation in advance. 先ほどのですね、グループディスカッションで、シェアしきれなかった感想ですとか、ご質問などございましたら、こちらのアンケートの自由記入欄の方に、お手数ですけれどもご記入いただければ、おつなぎさせていただきたいと思っております。So those who could not finish your questions or you have impressions that you would like to share, please put that on the questionnaire. There's a section that you can put those questions or impressions that you haven't shared yet. 今アンケートご記入いただいている間に少し次のイベントのご紹介もさせていただきます。JICA 北陸では2月の15日ですね、バレンタインデーの翌日ですけれども、2月15日の水曜日、今年度の今度は観光をテーマにした研修、観光開発政策の研修に参加した各国の代表者によるオンラインセミナーを企画しております。お申し込みは JICA 北陸のイベント情報ページご覧ください。また皆様とオンラインでお会いできるのを楽しみにしております。So I might add that on the 15th of February, Wednesday, it's one day, next day of Valentine's Day, we plan to host an online seminar joined by representatives of different countries who participated in the program this year entitled Tourism Development Policy. If you are interested in participating, please visit our website's JICA event information page. I hope to see you again online. 長時間にわたってご参加いただきました皆様誠にありがとうございました。なお本日イベントの冒頭で、最後にですね全員で記念写真を撮影させていただこうと思っておりまして、もしよろしければですね、皆様ちょっと残っていただいて、そして、Zoom でご参加の方は画面をオンにして、お待ちいただければと思います。もし記念写真の撮影に参加されたくないという方はですね、今の段階でZoom の方からご退出いただければと思います。
So I think at the beginning, I have told you that to commemorate this occasion, we would like to take a group photo. And so those who would like to join in group photo taking, please don't leave the room, but stay. And those who are participating by Zoom, please turn on your cameras. And those who do not wish to participate in the group photo taking, you can exit from the room now. ちなみに撮影させていただく写真の方なのですが、JICA 北陸などの事業広報として本日のセミナー開催報告で掲載させていただく予定ですので、その点ご了承くださいませ。ホームページや SNS で掲載予定です。So today's today's group photo will be uploaded on our website, JICA Hokuriku, and other JICAs uploaded on our SNS to actually advertise or PR our trainings and other businesses programs we are carrying out. それではオンラインで残ってくださっている方は皆さんお写真 OK の方ですかね。So that means those who are participating through Zoom, they're okay with taking pictures, correct? You're okay? Yes. OK 丸をいただいてますね。OK ですね。はい、ありがとうございます。はい。I see your big circle. はい。それではですね、はい。会場の皆様も、もし記念撮影ご参加いただけるようでしたら、どうしましょうか。撮影は、ちょっと、はい。撮影は、ステージの上に上がっていただいた方がよろしいですかね、皆さん。いかがでしょうか。ちょっと今確認しております。少々お待ちください。はい。So please wait just a second. 皆様お待ちいただいている間ですね、オンラインの皆様お待ちいただいている間、アンケートの方ご記入いただきながら少々お待ちください。So those who are participating online, please fill in, finish your questionnaires and wait. では、OK ですか。はい。会場の皆様は着席のままっていう感じですか。ステージのところにお立ちいただくわけではなく、このままということですね。このままですね。はい、今ちょっと位置を確認しております。少々お待ちください。So please wait. 今会場の皆様に少しご移動いただいております。So we are asking those people, audience on the venue to move a little bit to go up to the stage or change the place, position. Zoom の方は今これで全員ですかね。はい、わかりました。はい。はい。じゃあそれでは、じゃあ写真の時だけマスクを取っていただいてすみません。ありがとうございます。そうですね。通訳のお二人ももしよろしければカメラオンにしていただいて、
今日はお疲れ様でした。はい、ありがとうございます。近藤さんと、金城さんでした。はい、どうもありがとうございました。はい、はい。じゃあちょっとまずは皆さんキリッと真面目な感じで。はい。Okay. So, please smile. And 3, 2, 1. はい。じゃあもう少し皆さん、ちょっと砕けた感じで、こうちょっと手をつけていただいたりして、こうカメラに向かってこうちょっと手を振っていただくような感じで、はい。はい。You can wave your hands Yes, toward please camera. wave to the camera. Yeah. いいですね。いいですね。皆さ That's ん。はい。good. それではこれでもう一度写真行きたいなと思います。Okay. Smile, big smile, please. 3, 2, 1. Say cheese. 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 JICA. スリランカ。Sri Lanka. はい。お写真 OK でしょうか？ OK, yes. はい。それではどうもありがとうございました。OK, thank you very much. Thank you very much. 皆様ご参加どうもありがとうございました。それではこれにて、本日のセミナーを終了とさせていただきたいと思います。どうもありがとうございました。Thank you very much. Thank you very much for your participation, and this wraps up today's forum. Thank you.